Уӕлдай фылдӕр цӕстдард ныртӕккӕ цӕуы, нӕ бӕстӕмӕ фӕстӕмӕ чи сыздӕхы, уыцы цӕрджытӕм. Фылдӕр хауы уӕзласӕн хӕдтулгӕты бадгӕйӕ арӕнты сӕрты чи ахизы, уыдонмӕ. Уӕллаг Ларсы уадзӕн пункты карантины домӕнтӕ куыд ӕххӕст кӕнынц ӕмӕ цавӕр басгӕрст ацӕуы алы бӕлццон дӕр, не сфӕлдыстадон къордӕй базыдта. Самочувствие у вас Нормально. Бодрое, температура, Сегодня кашель. стреляли, все, 36,6. Очень хорошо. Ахӕм басгӕрст нӕ республикӕйы ӕрбахизӕн аразынц алы бӕлццонӕн дӕр. Фыццаг уал тепловизоры фӕрцы сбӕрӕг кӕнынц адӕймаджы температурӕ. Уӕзласӕн хӕдтулгӕты шофыртимӕ та кӕнынц сӕрмагонд ныхас. Ӕрфӕрсынц сӕ, цавӕр горӕтты уыдысты ӕмӕ сӕхи куыд ӕнкъарынц, уыдӕттӕй. Стӕй сын сӕ гӕххӕттытӕм дӕр ӕркӕсынц. Откуда к нам прибыли? С Турции. С Турции. Груз какой перевозите? Запчасти. А какие-нибудь проверочные мероприятия медицинские службы проводили на той стороне, в Турции, в Грузии? Или Нет, так определенных Нет, там не только было, да? паспорта смотрели, что это. А европейских не было за 14 дней, чтобы это в Европе не был. Мгм. И этот, Иран, Ирак. Шофыртӕ ахӕм мадзӕлттӕм кӕсынц хорз цӕстӕй. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ коронавирус ма бауадзыны тыххӕй хи бахъахъхъӕнын мадзӕлтты хуыздӕр. Карантинные мероприятия Карантины мадзӕлттӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ аразынц. Мӕ буары тӕвд мын сбӕлвырд кодтой. Гуырдзыстоны арӕнтӕм ӕввахс фӕлӕууыдыстӕм 4 боны дӕргъы. Арӕх пайда кӕнӕм антисептиктӕй, маскӕтӕй. Хуыцауӕн табу, нырма уал нӕхи дзӕбӕх ӕнкъарӕм. Уӕрӕсейы арӕнтӕ фыццӕгӕм майы онг ӕхгӕд сты фӕсарӕйнаг цӕрджытӕй. Ахӕм уынаффӕ рахаста нӕ бӕстӕйы хицауад. Ӕрыздӕхыны бар ис ӕрмӕстдӕр йӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ чи здӕхы, уыдонӕн ӕмӕ уӕзласӕн хӕдтулгӕты шофыртӕн. Транспортный поток. Транспорты нымӕц зынгӕ фӕфылдӕр. Уый баст у, хостӕ фылдӕр ласын кӕй райдыдтой, уыимӕ. Ӕвӕццӕгӕн, паддзахады фӕнды хосты профицит саразын. Кӕсын шофыртӕм ӕмӕ йӕ ӕмбарын, алкӕй дӕр кӕй фӕнды йӕ хӕдзармӕ цыбыр рӕстӕгмӕ сыздӕхын, уый. Нӕ республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрады бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ республикӕйы коронавирусӕй рынчын адӕм нӕй. Иумӕйагӕй та Уӕрӕсейы коронавирусы ног хуызӕй рынчын сты 658 адӕймаджы, 19 дзы сдзӕбӕх сты. Ӕгас дунейыл вирусӕй рынчынтӕ рабӕрӕг кодтой 434 000 адӕймагӕй фылдӕрмӕ. Специалисттӕ сидынц адӕммӕ, цӕмӕй ӕхсӕнадон бынӕттӕм ӕмӕ бирӕ адӕм кӕм сӕмбырд вӕййы, уырдӕм ма цӕуой. Пелиты Сабина, Галина Григорян, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ.